Szanowne Państwo, kochani moi, nadejszła wiekopomna chwila. Z tej strony Niklaus i moja urocza asystentka Mordora. I tak jak obiecaliśmy, ostatnio spożywaliśmy zupkę pod tytułem Spicy Curry. To było ostre curry ostatnio, która miała ostrość 4400 scovili, mniej więcej. A dzisiaj, moi drodzy, przed nami, z tego co wiem, najostrzejsza zupka tego typu, dostępna, że tak powiem, dla każdego śmiertelnika na rynku, czyli 2 razy spicy, czyli 2 razy ostra, której ostrość wynosi bodaj 8800 scovili. Tutaj gdzieś postaram się Wam wkleić taką tabelkę z ostrościami, jak to wygląda, aż do czystej kapsaicyny, która ma chyba 15 milionów. No, 15 milionów. Te ostre sosy typu Mad Dog 357 czy papryczka Carolina Reaper to oczywiście są ostrości, które tam już idą w miliony, 3 miliony, czy ten Mad Dog, o ile się nie mylę, ma 9 milionów, o ile się nie mylę. Także coś takiego, czyli 8800, no dla takich ludzi, którzy takie rzeczy spożywają, jak to się mówi, z palcem w nosie, to jest pewnie nic. Ale do nas już ostatnia zupka, 4400, była ostra, a ta będzie 2 razy ostrzejsza. Także co mamy, bo już na pewno trzeba będzie czymś też, że tak powiem, ugasić. Mamy tutaj flachę mleka, mamy jogurt i przy okazji sprawdzimy też tą teorię, która się często przewijała, ale nie miałem jeszcze okazji jej sprawdzić, czyli że alkohol rzekomo też właśnie neutralizuje ostrość kapsaicyny. Nawet bardziej niż mleko. Nawet niby lepiej niż mleko. Mamy tutaj resztówkę, a nie powiem marki, bo nie zapłacili, ale wódeczki cytrynowo-malinowej, także sprawdzimy, czy to w jakikolwiek sposób pozytywnie wpłynie na to piekło, które już wnet powstanie. 2 times spicy, jakieś dziwne, bliżej niezidentyfikowane napisy w azjatyckim języku. No i co? O tyle jest to fajniejsze, że tutaj mamy kubeczek, miseczkę, nie potrzeba będzie babrać własnych naczyń, w których ta ostrość zostaje jeszcze na długo. Także no, co tu dużo mówić. Patty teraz odbezpieczy tą bombę opóźnioną. Dzisiaj co? Dzisiaj już podejdziemy do sprawy profesjonalnie, zjemy normalnie widelcami. Czyli po śląsku czym? Widełkami. Widełkami. O, to dobrze myślałam. No. Przyprawy. Te całe te. No i ten piekielny sos. To chyba w ogóle w jakichś rękawicach trzeba by było lać na wszelki wypadek. No i oczywiście makaron taki sam jak ostatnio. Makaron. I co? I to sobie damy do tej miski po prostu potem, do tego kubka, nie? No, z powrotem do tego. Dobra, także teraz co? Tam chyba procedura robienia, przeczytaj jaka jest, ale pewnie taka sama. To, moi drodzy, robi się o tyle łatwiej, że nie trzeba gotować żadnej wody w garnku, ani potem jej odsączać. Tylko po prostu wlewamy zagotowaną wodę do tutaj wyznaczonej linii, czekamy 4 minuty, odlewamy wodę, dodawamy sos, dodajemy płatki i te przyprawy i jedziemy. Boję się. Patty, a ty? No mnie już po ostatnim brzuch bolał, więc... Zalewej. Dobra. I co? I teraz czekamy 4 minuty. I trzeba to... Dobra. Kochani, czas minął, odlewam wodę, dodajemy i jemy. Dobra, woda odlana, zostały same nudle. Patty, teraz ostrożnie, ale tak, żeby sobie, ja w ogóle ręcznik papierowy może dam, daj nożyczki. żeby tutaj, o, ewentualnie odetnij dziubek i żeby się na skórę tego dużo nie dać, żeby nie podrażnić. Jezu! Leje się. Piekło wpłynie. Wypadło mi oko. Fajnie pachnie. Jak taki wifonek. Pokaż. No. Zasypiemy te pierdółki. Ja, Patty, zafyrlej to ładnie. Pyszne. Taka trochę się roznosi
piekielna woń przy tym. Dobra, to może ja poleję po małej szklaneczce mleka, no bo raczej jak ostatnio żeśmy popijali coś, Tak mało. to też żeby tam te wrzody trochę Mi więcej. na żołądku, nie, no będziesz sobie dolewać. Dobra, moi drodzy, 8800 skurwoli. Mam nadzieję, że dupy nie potarga. Patty, smacznego. Razem. Nieważne. I spróbujemy też tej akcji z alkoholem. Ty tyle więcej bierzesz. Na początku trochę, dobra. O kurwo. Od razu idzie. Od razu już w ustach piecze strasznie. Jest po prostu od razu. Tamte dopiero się, No. że tak Po powiem, paru razach, jak Artur atakowało. A tu od razu w ustach jest piekło. Dobra, Patty, to po większej porcji i próbujemy z alkoholem. Ale do wytrzymania, chociaż ciężko. Ale mi już... Dobra, bier. No, Mi już piecze. ślina leci. Piecze. No bierz. O pieronie. Dobra, moi drodzy, czy alkohol Ale szybko, Czy szybko. alkohol neutralizuje pikantność? Pysk. Kuźwa, nie bardzo. Nie bardzo. Za to w ogóle nie czuję alkoholu. To mleko to sraka murowana, Patty. Kuźwa, po tym samym by była straka. O, tu mnie coś. Chyba mnie serce kuje. O kurwa. Dobra, nie ma co. Żerymy dalej. Masakra, naprawdę. Tu Wary. od razu. Wary palą nieludzko. Śpiki. Czuję, że już mam wary czerwone. No trochę. O kurde. Spróbuję jeszcze raz tej. Ale jest dobre w smaku. Tylko... Jest dobre, ale język jak poparzony. No. Mówię ci, jest ten... Bo tylko coraz gorzej będzie. Znaczy powiem tak, jakby się uprzeć, szłoby to zjeść bez zapijania, ale najgorzej język, według mnie. Ostatnio jakoś takie szef przełyk paliło, ale No tu... właśnie mnie w migdałki teraz pali. O, Parują okulary. oczko wypadło temu misiu. No... Jest konkretnie. Język. Kurwa. Najgorzej. Znaczy myślałem, że będzie gorzej, ale nie jest dobrze. Zmniejszał tą pikanterię. Obalam, chyba że już z tego wywietrzał alkohol. Ja też pewnie zaraz będę bekać. Przepraszam, ale nie mogę tego wyciąć, żeby nie umniejszyć realności wrażenia i damy wam relację, jak jest po zjedzeniu całości. Tutaj się pojawia takie lekkie mrowienie na twarzy. Siniaki działają. Ślina leci, śpiki. Zobaczymy, co będzie dalej. Przepraszam. Resztóweczka. Ale wary. Pokażę te swoje. Ja pierdzielę. Ty nie masz tak źle. Przepraszam. Dobra, odpalam Activię na lepsze trawienie. Zaraz mi odpadnie język.
Kochani moi, najostrzejsza rzekomo zupka Two Times Spicy. O ile się mylimy w kwestii ostrości tej zupki i są jeszcze ostrzejsze, ale to wraca tak. To dajcie nam znać. W każdym razie, no jest ostre, jest kurde ostre. Przede wszystkim różnica w porównaniu do tego ostatniego jest taka, że to atakuje od razu. Od razu po wzięciu porcji do ust, od razu pali. Na przykład po przepiciu mlekiem jest chwila ulgi i za chwilę z powrotem, jakby ktoś pochodnie wsadził do ust. Także jeżeli nie jesteście totalnymi hardkorowcami od ciepłego, ja już nie wiem co ja gadam, mózg mi wypaliło, od ostrego, to raczej mleko, jogurt pod ręką, no bo jest ostre. Pod tym filmem w komentarzu napiszę wam, czy były jakieś efekty na dzień następny. Mam nadzieję, że nie. Nie no, jesteśmy tu przygotowani, przepijamy też Activium, żeby brzuszek nie bolał. Ale jeżeli ktoś na przykład ma problemy jakieś, powiedzmy, z żołądkiem, jakieś wrzody, jakieś jelita drażliwe, jakieś, nie wiem, uczulenia, alergie, albo bardzo jest wyczulony na takie ostrości, nie polecam. A jak ktoś lubi ostre i szuka nowych doznań, a tego jeszcze nie próbował, myślę, że powinien być całkiem zadowolony. Także opanowaliśmy. Jeżeli by ktoś chciał nam wysłać coś ostrego do testu, piszcie na Facebooka, dogadamy się. Paczkomat mam niedaleko. Czy jakieś egzotyczne w ogóle ciekawe jedzenia, piszcie. Także jeżeli wyjedliście coś takiego, to czekamy na wasze wrażenia. Dziękujemy wam pięknie za uwagę. Dziękuję mojej uroczej asystentce Patrycji o opuchniętych warach. I co? Zostawcie łapkę w górę i tego suba i dzwoneczka dla brzuszka, żeby nie wypaliło. I nie było wrzodów. I jak to mówią, smacznego i do zobaczenia. Pyrsk.